Er þið tilbúin? Já. Hvaða þyrlan að gera þarna? Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Komnir með rafstöðar. Við verðum að klára plan. Nei, sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Það allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt ekki svo flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkit stoppa þig. Sem alltaf hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýðir ekki bara það að samningaverðar við kynverðina eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækku á Ríu Pinto í Straumsvík. Sjö sentimetrar og 22 kíló.